Itulah mulo-mulo partamo padusi basuntiang. Di sinan riwayatnyo padusi basuntiang. Ah, kini laki-laki basuntiang, ati tanyo riwayat urang, kadang inyo dak tahu den tu dah. Tak ado jawek den. Tapi kalau padusi basuntiang, ah, ko panyabab, ah. Mako awal partamo yang basuntiang di muko bumi. Siti Hajar ko dilapehan daripado hukuman budak, sahinggo inyo mardeka. Sudah mardeka, dinikahi dek Nabi Ibrahim. Namonyo Siti Hajar. Nah, akhirnyo manikah. Lah manikah, lah sabulan, 2 bulan, 3 bulan, sampai 6 bulan, doa makabul. Sampai tiok-tiok malam Nabi Ibrahim badoa, "Rabbi habli minas shalihin." Ya Allah, barilah aku anak yang soleh. Itu sajo doa Nabi Ibrahim. "Rabbi habli minas shalihin." Barilah aku anak yang soleh. Ah, ko yo. Jadi akhirnyo hamil lah Siti Hajar. Hamil sabulan, 2 bulan, cukuik 3 bulan lah manggadangnyo. Mungkin ado salah pandangan mato Siti Sarah terhadap Siti Hajar. Tibolah kecemburuan sosial. Mungkin agak barek Ibrahim ko maaben Siti Hajar daripado, maladani Siti Hajar daripado maladani Siti Sarah. Itu tibo cemburu sosial. Berangnyo ka Siti Hajar, "Siti Hajar, barangkek kau dari siko. Tak buliah kau tinggal rumah den. Hei Ibrahim, bawo bini ang ka kama ang bawo lah. Kalau babaliak kau kamari, den kaluaan darah dari tubuah kau." Demi Allah, kecek, basumpahnyo. "Demi Allah, kalau babaliak kau kamari, den kaluaan darah dari tubuah kau." Nah, tu lah sumpah. Akhirnyo dibawolah dek Ibrahim ka padang pasir, yaitu di Makkah kini tu. Nah, di sinolah lahianyo Nabi Ismail. Nah, Ismail lahia, Ibrahim pai mangarajoan tugas disuruah Allah lah. Batua lah cobaan ka Nabi Ibrahim ko. Itu kok inyo nan paliang tinggi nilainyo, lolos daripado kecobaan. Pai. Anak lahia, awak tu pamarintah, tinggalah bini jo anak kaciak di tangah-tangah padang pasir. Ha, lah manangih anak nak manyusu, nan susu urang lamo kan payah kalua. Agak 2 bulan, agak sabulan kan alun baraia susu tu. Kan itu kok ado batompang manyusu ke. Contoh Nabi Muhammad kan. Ha, paja ko lah manangih kaausan, susu dak baraia dah. Sahinggo takadanga bunyi kicau murai di dalam ado rumpuik, amo ko tumbuah kayu-kayu agak sakalompok tu yo, untuak apo dak, babunyi buruang kan. Nyo kaja kin tu. Babunyi lo sinan dikaja lo kin, raso ka ado jo aia sinan. Ah, tu di antara Safa dan Marwah. Kan sunnah itu urang nan barari kini dari Safa ka Marwah tujuah kali. Lah tujuah kali inyo bajalan ka niak, ka kiri, ka kanan, akhirnyo anak tadi dalam manangih nyo pagesekan tumik e, sahinggo basah tumik e tu. Dicaliak basah tumik ko, dicaliak pasia basah. Akhirnyo dikuaklah pasia tadi tu dek Siti Hajar. Zam, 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 zam. Zam, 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 zam. Jadi bakumpullah, bakumpullah, bakumpullah. Di aia tadi ko, jadi sumua yang talago tu, aia bakumpul. Di Zam-zam ko bakumpul, bakumpul. Ha, bakumpul lah, bakumpul lah. Itu Zam-zam tu. Ha, mako lah takumpul lah. Akhir tu manjadi sabuah sumua. Nah, tu nangko dinamoan Sumua Siti Hajar dulu. Ha, itulah nan dapek auih, nan dapek minum, dapek apo. Itulah anak digadangan, nah. Pas Nabi Ibrahim umua 7 hari, anaknyo korban, nyo akikah langsuang. Nyo bantai duo ikua kebas, duo ikua kambiang, gitu. Diakikahan. Yang diakikahan ko, dimasak ko, kambiang duo ikua ko dek Nabi Ibrahim, dipanggialah urang-urang nan wajib manarimo. Nah, tu yang akikah. Kemudian, nah, salasai akikah, lamo, lamo, lamo lah, lah sampai tu 7 tahun, anak lah gadang, lah rancak. Ha, kecek siapo? Kecek Siti Hajar, kecek Siti Sarah ka Ibrahim. Ya, junjuang Ibrahim. Cubolah tolong bawo si Ismail tu kamari. Baa bantuak? Den nak maliek bantuaknyo. Nah, dek parmintaan bini tadi lah elok dibawo. Pas tibo di janjang se baru, ya, Masya Allah, kayanya Allah, kecek Siti Sarah. Mancaliak bantuak Ismail rancak. Mampayah maponyo kan. Ha, kecek Siti Sarah. Eh, junjuangan. Eh, Siti Hajar, tinggalah kau di rumahku. Baduo kito manggadang baliak. Kito rukun dan damai lai singgo, kato Siti Hajar. Siti Sarah. Agak berdekatan. Sebelum engkau berjabat tangan, engkau telah bersumpah demi Allah, kata Nabi Ibrahim. Ko pisau ah. Lukoi Siti Hajar lu. Oh, jadi ditabuih sumpah. Tabuih sumpah lu. Tu manepati janji mah. Tidak main-main sumpah. Indak. Diambiak pisau nan ka disaik. Dak talok dari Siti Hajar. Baru ka dicacah pisau maretek gitu. Tabik pangana Siti Hajar antah patunjuak pado Allah. Labiah baik engkau buek antiang, agiah antiang talingo tu pambuluahan darah. Hanyo bueklah antiang, dek, pai nyo ka pasa, nyo pasanan ka tukang emas, nyo suruah buek antiang duo buah. Nyo cucuakan ka talingo Siti Hajar, tabik darah lakek antiang ameh sinan. Itulah mulo-mulo partamo padusi basuntiang. Di sinan riwayatnyo padusi basuntiang. Ah, kini laki-laki basuntiang, ati tanyo riwayat urang, kadang nyo dak tahu den tu. Tak ado jawek dek den. Tapi kalau padusi basuntiang, ah, ko panyabab, ah. Mako awal partamo yang basuntiang di muko bumi adalah Siti Hajar, istri Ibrahim nan kaduo. Yang mambalikan Siti Sarah, istri yang partamo. Pangaluan darah dari talingo Siti Hajar. Darah kalua, lakek antiang di sinan, lakek antiang ameh. Ah. Maka damai, rukun. Digadanglah Ismail sinan.